Hey, hey, hey. Yang phai de. Hwnkhe nini nogo ni ama babu kwrwi diba? Khna di. Drugs chakha hwnkhe langma ses wngnai. Ang nono rang rwano. Khulumkha norok jotono. Haini hai norok bai malaina hinwi phaiphikha tini. Ani tini no o kwtal vlog o jotono no lamsogo khulumkha. Hwnkhe tini ang kaisa cheraino nugwi amo mani amswk khe ani bwkha belaino yokkha tei tamo sanai mokol mukti kwlaiya mungsa se. Cherai masa bini tini je situation nukmani chini oro no advisor chumani gana o bo bosta kotorma twijak. Botol kwcham, hwnkhe tei plastic botol rok, twi ni botol rok, amo hai rok, amtwi rok naitugwi thumwi tongo. Amswk khe tabukni young rok, youths rok, amswk khe drugs addict wngbaikha, tai sanani kunu lama kwrwikha. Nainai di, tini ang je khoroksa cherai bai malaimani. Hey, hey, hey. Yang phai de. Yang phai de, yang. Yang, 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 side phai de. Oro asuk di phai de, kisa kok salai gana nwng bai. Nini para biyang ni wngkha? Rani Bazar. Rani Bazar. Hwnkhe nini nogo ni ama babu kwrwi diba? Kwrwi? Kebo kwrwi? Hwnkhe nwng oro boro tong? Gul Bazar o. Gul Bazar o? Sabono oro? Obono thum thumwi rwi hai ta, rang bwswk man? Iko tabuk nwng je o bosta o thummani, obono ki mabrwi KG o de nono rang rina hai se borokni itsa moto rwo. KG bwswk rok khe manba? 5 taka rok. 5 taka rok? Hwnkhe para o nini nok to tong? Nok baikha. Nini takhuk bukhuk, nini bai boin? Hwnkhe nwng nogo thangani muchungya diba? Borok to nogo kwrwi kwrwi borok kaijak thangbai. Kaijak thangbai kha? Hwnkhe nini nok kwrwi? Jaga bai bon to aswk logi rwmaya le. Aha. Belai khairok kha nono nugwi. Gul Bazar side o tongo, ayang to kisa risk tongo. Hwnkhe nwng para rogo thangkhe tongani jaga kwrwi hai ta na? Hwnkhe, ha? Sao sa rwnai, hwnkhe kam khai to chai mano bwle. Rogo rubber phano rai tong mano, yagul phano thang mano. Hwnkhe nwng oro aguli rogo, oino dogan rogo habani na naikha? Naiya? Nini tei kamchwlwi pant to tong? Nwng je aswk lete phete khe tongo, bui bai bahai khe hamjaknai ba. Nini nogo emne chumjaknai kamchwlwi rok tongo? Oh. Kai tinini mai de chakha nwng? Chaya kho? Chanai da? Ha? Ang chari wano khna tako. Lachiya. Ang nini dara se, mone obo kha khai di. Ang chari wano, nwng cha di, ang nono pai kwlangwi thangnai. Nwng oro asuk di. Do? Ta lachi di. Nwng tamo kunu drugs rok de natrwng? Ha? Ha? Sao? Drugs da? Tangwi, tangwi, tangwi norok hai wng ba no. Khna di. Drugs chakha hwnkhe langma ses wngnai. Kwrwi nwng, tini se kisa nini sori tongo, nwng drugs chamang chamang, nini sori bo jaga sogwi nwng sai tongma. Nwng tini phan tongwi se omorokno twsai tongo, kam khlainai. Asuk de, ang nono chajaknai rwphaiya nwng asuk de. Ang tiffin rwini thangwi painai, ang kunu nono jor jobordosti khaiya. Aw, wngya, tobo ang khairogwi hwno, ang nono ma chaya ni bagwi cha. Nono ang ma chaya ni charwna hwmanya do, ang khairogwi nono charwna hwno. Nwng ma chaya ni bagwi nono ang charwna haiya. Ang nono kwkhwi hijabe chari wano do. Hwnkhe tai kaisa ani request. Drugs rok ta chadi. Please, omo yakar di. Drugs chakha hwnkhe twrwk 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 nini sori kebel wngnai, ramwi thangnai. Nwng salsa bisna o kwlainai, bachai maya wngnai. Obono ang nono nini dara hisabai sao. O manwi hamya chaman rokno khibi di. Do. Kisa chesta khai di, puila wngya phan mano. Dorkar nangkhe nwng kisa misa chuak nwng di ta. Takhu. Hey. Ha? Thanda nwngadi kisa do. Hwnkhe omo hai rok tangwi cha hwno. Nwng nugwi tong no le o mobile rogo jara omo hai chanai rok thwi tongo. Tini ya bo khwna, khwna ya soni bo twrwk twrwk khe omo hai ta chadi ang request khaio ar buini omo hai khe kam khaiman sai. Parao thangdi niji kam khai niji chadi. Nwng oro borok sapungwi nwng oro thumwi riyano bwswk le manai, bwswk manai hwno. 50 taka rok rwna. Ei abono parao thangdi, nwng parao thangnai khe ang rang rwnai. Thana da? Parao thangkhe sabo bai tongmani hinkhe o jagao kunu dukan rogo hapnai da sam kam rok khaiyani. Documents nangya, nwng kam khaiyani documents nangya. Kam khainani bagwi kunu documents nangya, omo hai khe nwng thumya karwi kunu na kunu jesa phano kaisa dukano habani chesta khaidi. Ang bo chesta khainai ani nai tongnai joto audience takhuk rokno sanai, bono jodi norok kisu help khai mankhai ba agulio tongo bo, tabuk yang advisor chumuni gana gini. Bono jodi kunu jaga o sep mankha hwnkhe jara aguli tongnai ani takhuk bukhuk rokno ang koio. Kunu dukan rogo, kunu kam rogo bono dai rwma khe belai no hamnai. Hwnkhe bo iko sapung hopung chaya nwngya khe manwi thumwi rio. Oro khe da 10-20 taka chaman omo bai se hwnkhe omono. Nwngdi, nwngdi. Ang nono rang rwano. Bujikha? Nogo thangdi. Nini nana tongkho. Hwnkhe bo nono nini khobor naiya diba? Naiya? Iko bini bagwi chwng birani twi haikha, oro o samungo ani kwmwi bo kisa help khaikha. Chwng bono birani na khuluk di omo he. Khuluk di, khuluk di omo, khuluk la. Kagoj ni tikhlai di omo no. Tamo tong nai di. Birani chadi do. Hwnkhe ani kaisa kok na di. O je manwi hamya chamani no kintu ta chadi. Ang kintu no nini dara hisabe nono sai tongo do. Hwnkhe nok rogo thangna hwnkhe nwng ang bai contact khai di. Na, phone number narwknai da? Tongo di. Hwnkhe o number call khai di do, omo number. Ar ang naio nwng nogo thang di, kaham khe doni, bujikha? Hwnkhe nwng oro tong khe hai khe mang painai. Nogo thang di, kaham khe toni, naithotok khai kam rok khai di, buini labour rok khai chamani bwle. Ar main problem wngkha nini o chamani, obono yakar di. Do, nini dara hisabe sao, kintu obono nwng yakar di. Hai khe nwng ses wngnai. Bujikha? Okay.